Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg, cov saib thiab cov mloog txhua leej txhua tus huv tib si. Zoo siab hnub no npaj tau ib zaj dab neeg yuav piav txog ib khub niam txiv noog lub neej sib hlub thiab mob siab rau peb mloog nawb. Yog li ntawd tsoom mloog nej sawv daws los nrog kuv koom peb mloog zaj dab neeg no thaum pib kom mus txog rau thaum xaus, saib nkawd lub neej ho sib hlub npaum li cas thiab txog qhov kawg ho mob siab npaum li cas. Yog li phwj tsis pub xiam lub sij hawm, ces kuv muab zaj dab neeg ntawd los piav rau peb mloog es saib ho yuav zoo li cas nawb mog. Puag thaum ub lauj, ces txawm muaj ib khub niam txiv noog uas lub neej yeej sib sib hlub kawg nkaus lauj. Niaj hnub ya mus nrhiav kab nrhiav txiv noj rau txhua lub roob txhua lub hav txhua tsob ntoo loj, los yeej niaj hnub ya yam lom zem xauv npo mus nrhiav kab noj. Rau ub rau no nrhiav tau dab tsi los yeej sib pub noj, nyob ua lub neej yam sov siab hlo. Ces nyob muaj ib hnub lauj, nkawd txawm ya los txog ntawm ib tsob ntoo loj loj ntawm lub roob, cua tuaj ntxiag laj siab ntxiag xwb, nkawd txawm los tsaws ntawd sib tham yam lom zem xauv npo xwb. Ib pliag ces tus leej niam yog uas yog tus poj noog txawm hais rau tus leej txiv noog hais tias, Ab me koj txiv, twb yuav txog lub caij nteg qe lawm, yog li ntawd wb yuav mus ua lub zes rau qhov twg no lauj? Ces tus leej txiv noog xav tib pliag thiaj li teb tus leej niam hais tias, Me koj niam, kuv xav hais tias wb yuav mus ua wb lub zes rau pem saum ncov roob saum laj roob, es tshav ntuj thiaj sov koj thiaj tsis no koj lub sij hawm koj puag wb cov me nyuam thaum tseem yau, es koj yuav tau puag lawv tas hnub. Tab sis saum ncov roob saum laj roob mas nws cua loj heev, ntshe yuav tsis tso siab rau wb cov me nyuam lub sij hawm thaum tseem yau uas ya tsis tau taus. Ho wb ho yuav mus ua rau pem nram kwj ha kom tsis txhob muaj cua loj, ntshe ho tsis raug tshav ntuj ho yuav no koj rau lub sij hawm wb cov me nyuam tseem yau. Ntshe yuav no no lawv thiab koj yuav tau puag lawv tas hnub ces ntshe yuav no no nej cov me niam tub. Yog li ntawd cia wb mus ua wb lub zes rau nram ib nta roob tig rau sab hnub poob es kom tshav tuaj ziab tas hnub, es thiaj li tsis no koj thiab tsis no wb cov me nyuam thaum lub sij hawm lawv tseem yau es koj puag lawv ib hnub ntawd na. No lauj, ces tus leej niam noog txawm teb tus leej txiv hais tias, Ua li los mas me koj txiv, txawm yog ua rau qhov twg los tsuav koj txiv koj pom zoo xwb no lauj. Ces nkawd txawm mus ua nkawd lub zes rau nram ib nta roob tig rau sab hnub poob li hais tiag. Ces ua tau nkawd lub zes zoo zoo cia lauj, ces ob peb hnub tom qab ntawd xwb ces tus me poj noog txawm los nteg qe. Nteg qe zoj ob peb hnub xwb ces txawm nteg tau qe txaus tag lauj. Ces tus poj noog txawm hais rau tus leej txiv noog hais tias, Ab me koj txiv, zaum no kuv yuav mus puag wb cov qe nawb. No ces tus leej txiv noog hais tias, Ua li os me koj niam, koj a tsij mus puag wb cov qe saib wb cov qe kom zoo nawb, es koj txhob ntxhov siab, kuv mam li mus nrhiav los rau koj noj. Txog thaum wb cov me nyuam twb daug lawm los kuv mam li mus nrhiav rau koj noj thiab nrhiav rau wb cov me nyuam noj, vim kuv hlub koj heev. Kuv tsis xav pub koj mus khwv thiab kuv xav kom koj saib wb cov me nyuam kom zoo. Yog li ntawd es koj a tsij mus puag mus zov wb cov qe es kuv mam li mus nrhiav los rau koj noj nawb mog. no lauj. Ces tus poj noog txawm mus puag qe lauj, mus puag cov qe lawm ces tus lau noog mas rau rau siab mus nrhiav kab nrhiav txiv hmab txiv ntoo xa los rau tus poj noj lauj. Ces txhua txhua hnub lauj, tus lau noog mas sawv ntxov tsees xwb os, ya plaws lawm lauj, mus nrhiav kab nrhiav txiv noj tsuag tsuag. Ces txawm nrhiav tsuag tsuag kwv xa los rau tus poj noj thiab. Ces tus lau noog nrhiav txij li thaum tus poj noog puag cov qe ntawd mus txog rau thaum nkawd cov qe twb daug es nkawd cov me nyuam twb loj twb yuav ya tau. Ces tus lau noog khwv heev lauj, khwv heev ces cas zoo li tus lau noog yuag yuag thiab. Tus poj noog mam pom hais tias cas zoo li tus lau noog yuag yuag thiab, cov plaub saum lub ib mas tsa tag, ho cas tus leej txiv noog es tsis zoo nraug li qub lawm. Ces nyob muaj ib hnub tom qab ntawd ces nws txawm ya mus nrhiav kab deb deb. Ces txog thaum nws rov qab los lauj, txog thaum nws rov qab los ces nws los deb deb ces nws sab sab nws ces los txog ntawm ib lub roob muaj ib tsob ntoo loj loj cua tuaj laj siab ntxiag xwb. Ces nws txawm los tsaws saum tsob ntoo saud, ib tug ceg ntoo loj loj saud so ib pliag. Ua cas tos nco nws cia li tsaug zog lawm lauj, sab sab nws ces nws cia li tsaug zog lawm lauj. Ces ua cas tus leej niam noog thiab cov me nyuam tos tos ib hnub tshav ntuj ntab ha luas, ub, tsis pom tus leej txiv los li lauj. Ces tus leej niam txawm hais rau cov me nyuam tias, Mi nai, ua cas twb ib hnub lig tag npaum no tsis pom nej txiv los ces nej nyob twj ywm nawb mog, nyob twj ywm os, es nej tsis txhob tawm sab nraum no tsam nej poob nawb. Es nej niam yuav khiav khiav mus nrhiav saib puas muaj dab tsi los rau nej noj es peb thiaj tsis tshaib tshaib plab os. No lauj, ces tus leej niam txawm ya plaws lawm. Tus leej niam txawm ya plaws lawm ces ya plaws ncaj qha rau pog tim lub roob pob tsuas. Ua cas txawm mus pom dheev ib tsob vaj khaum lauj, txiv txiv mas siav liab ploog xwb ho ua cas noog loj noog me mas yuav mus noj coob tag npaum li ces nws zoo siab hlo lauj, zoo siab hlo mus rau rau siab noj txiv ntag. Noj zog ces no, noj zog ces tod, tab sis mas nws ke noj mas ke xam seb puas pom nws tus txiv no na. Ke noj seb ke xam seb puas pom nws tus txiv nyob qhov twg, coob tag npaum no mas kuv tus txiv yeej yuav tsum yog nyob rau ntawm tsob txiv no lawm xwb ntag no na, nws xav. Ces nws ke noj ke xam lauj, dhia rau ces no tag los tsis pom, mus dhia rau ces pog nrad noj ces nrad, ke noj ke xam sab nrad los yeej tsis pom. Ces nws xam thoob tsob txiv vaj khaum ntawd ces tsis pom nws tus txiv lauj. Ces npaj no ces nws txawm ya los zaum kiag ntawm ib tug ceg ntoo tiaj tiaj, zaum tib pob ntsoos ntsoos xav lawm xwb ntag no lauj. Ces tos nco cas ya plaws ib tug lau noog, xim plaub mas liab ntsuab zoo nkauj tag npaum zoo nraug ntxiag xwb lauj. Kwv ib lub txiv ntawm qhov ncauj thiab ces txawm cev kiag lub txiv los pub rau nws noj no lauj. Cev kiag lub txiv los pub rau tus maum tus poj noog ntawd noj lauj. Ces tus poj noog ntawd xav zoj hais tias, Ab, yuav noj los tsis noj lauj, tsis noj los zoo nkaus li yeej tseem tshaib plab thiab. Tsis tas li ntawd los ua cas nws yuav hais lus zoo ua luaj thiab ho yuav zoo nraug tag npaum li thiab. No ces tus poj noog ntawd cia li noj kiag nws lub txiv lawm lauj. Ces txawm noj nws lub txiv tag li ntawd los kuj tsis muaj dab tsi. Tus poj noog ya plaws rov qab mus thov tsuag tsuag ob peb lub txiv nqos kiag rau ntawm lub caj pas, thiab kwv kiag ib lub ntawm lub qhov ncauj xwb ces tus poj noog ya plaws los lawm xwb. yeej tsis tau sib tham dab tsi ntxiv li. Tus poj noog txawm ya plaws rov qab los rau pem tim lub zes cov me nyuam no lauj, coj los pub tsuj tsuag cov me nyuam tag nrho. Nyuam qhuav mus zaum kiag puag cov me nyuam tib pliag, tshav ntuj ntab hav tag twb yuav luag tsaus ntuj ntawd ces tus leej txiv noog mam li ya los txog ntua. Ces tus leej txiv noog mam li los muab kab pub cov me nyuam tsuj tsuag thiab muab ib lub txiv rau tus leej niam noog noj. Tag nrho ces tus leej txiv noog mam li hais rau tus leej niam hais tias, thov txim nawb me koj niam, hnub no kuv los lig lawm ntshe nej cov niam tub twb tshaib tshaib plab lawm pob no ntag lauj. Ces tus leej niam mam li teb tus leej txiv noog hais tias, tsis ua cas koj txiv. No tab sis tus leej niam hauv nws lub siab ces twb muaj ib nplooj siab txawv lawm, vim nws tau mus ntsib ib tug laus noog zoo zoo nraug thiab ua cas yawg hais lus zoo tag npaum siab zoo ua luaj. Nyuam qhuav mus sib ntsib thawj zaug xwb es txawm siv kwv kiag ib lub txiv los rau nws noj thiab hais lus zoo ua luaj. No ces hauv tus leej niam lub siab twb muaj ib nplooj siab xav txawv li no lawm lauj. Lam teb tus leej txiv hais tias tsis ua li cas no xwb. Ces tag li ntawd tsaus ntuj lauj, ces txawm los pw ua ke ib hmo. Kaj ntug plaws tag kis xwb ces tus leej txiv noog rov qab ya plaws lawm lauj, rov qab ya plaws mus nrhiav los rau cov niam tub noog noj. Ces npaj no ces tus leej niam hloov siab lauj, ces tus leej txiv ya plaws lawm xwb ces tshav ntuj tuaj ziab los tej me hauv roob hauv hav ho sov so lawm xwb ces tus leej niam hais rau cov me nyuam hais tias, me nai, nej nyob twj ywm nawb mog, nej nyob twj ywm nej txhob quaj thiab nej tsis txhob ya tawm sab nraum no li tsam nej poob os, nej ya tsis tau taus na. Es tsam nej txiv mus ntev ntev li qub ces tsam peb tshaib tshaib plab. Es yog li ntawd nej nyob twj ywm es nej niam khiav khiav mus nrhiav saib puas muaj dab tsi, puas laib dab tsi rov qab los rau peb noj nawb mog. No ces cov me nyuam teb hais tias, aw, ua li los mas. No ces tus leej niam txawm ya plaws rov qab lawm lauj, ya plaws ncaj qha rov qab mus rau pem tim lub pob tsuas muaj tsob vaj khaum, muaj tsob txiv vaj khaum. Ces rov qab mus noj tsob txiv lauj, mus txog ntua mas txiv vaj khaum mas siav liab ploog lauj, tsw qab zib ntxiag. Me noog loj noog me, tus xim zoo li cas los muaj tag, tus quaj zoo li cas los muaj tag lauj. Ces rov mus ke noj ke xam hais tias tsam ho ntsib nws tus txiv thiab no na. Ib siab mas xam hais tias tsam ho ntsib nws tus txiv los noj txiv ntawd es twb hais tias kom nws tsis txhob mus dab tsi, puag rawv nws cov me nyuam xwb es nws tus txiv mam mus nrhiav los rau noj no ces ntshai tsam ntsib nws tus txiv. Ho ib lub siab no ces xav hais tias xam thiab saib puas rov qab pom tus laus noog nag hmo no na. Ces ob ke noj ke xam ua cas tsis pom nws tus txiv li lauj, tab sis ua cas cia li pom dheev tus laus noog qub nag hmo ntag lauj. Ces ob tus poj noog zoo siab hlo lauj, tus poj noog ntawd zoo siab hlo tias rov qab ntsib tus laus noog qub ces tus laus noog pom dheev txawm ya plaws los tsaws ua ke noj txiv ua ke thiab lauj, ces txawm sib tham zoo heev lauj, sib tham zoo heev ces noj txiv tsuag tsuag tib pliag ces tus poj noog txawm thov tsuag tsuag ib co txiv npua kiag rau ntawm caj pas, thov kiag ib lub npua ntawm qhov ncauj, ces tus laus noog hais tias, yog li cia kuv mam li nrog koj kwv, kuv mam kwv ib co txiv thiab, es kuv mam nrog koj ya wb mus pub koj cov me nyuam no lauj. Ces tus poj noog txawm teb hais tias, mus puj sim mus, koj mus los yeej tau kawg no rau tus laus noog tshiab ntawd lauj. Ces nkawd txawm ya plaws los lauj, ya plaws ncaj qha los txog ntua tim lub zes, cov me nyuam mas twb tshaib tshaib plab rua ncauj zom zaws tos. Es tus leej niam los pub tsuag tsuag tag nrho, cov me nyuam ntsia ua cas muaj ib tug lau noog cev plaub mas zoo nkauj, tus me lau noog mas zoo nraug ntxiag xwb. Txawm los pub kiag ib co txiv rau lawv noj thiab lauj. Ces lawv txawm sib tw noj tsuag tsuag tag nrho thiab ces noj tsau plab ces ho tsaug zog nrim lauj. Ces leej niam thiaj li hais rau cov me nyuam hais tias, Me naib, nej sawv daws twb loj lawm, nej twb yuav ya tau. Yog li ntawd, zaum no ces nej nyob nawb es nej txiv mam li nrhiav rau nej noj, es nej tsis txhob quaj os. Es npaj no tej zaum nej niam mus ces nej niam yuav tsis los lawm. No ces cov me nyuam ces tsis paub dab tsi li, tseem teb leej niam hais tias, Aw, ua li los mas niam, no xwb lauj. Ces leej niam ntsia lawv ib tug dhau ib tug, ib muag li ntawd tag nrho ces leej niam nrog rau tus lau noog tshiab ntawd nkawd txawm ya plaws rov qab lawm lauj. Nkawd txawm ya plaws rov qab rau pog tim lub pob tsuas tsob txiv vaj khaum tid lawm ces tsis paub tias xyov nkawd mus dua twg li lauj. Ces tib pliag ntawd lig zog, hnub qaij loo ua cas pom lawv txiv ya plaws los txog ntua lauj. Ces kwv tej me kab, kwv tej me txiv los pub lawv tsuag tsuag tag nrho. Ces leej txiv noog mam li nug hais tias, Me naib, ua cas ho tsis pom nej niam, nej niam mus dab tsi lawm? No ces cov me nyuam, koj ntsia kuv kuv ntsia koj ces mam li teb rau leej txiv hais tias, Txiv, twb yog hais tias ob hnub no peb niam yeej tawm mus nrhiav los rau peb noj, rau qhov hais tias tej hnub koj mus koj los lig lig ces peb tshaib tshaib plab ces peb niam yeej tawm mus nrhiav rau peb noj. Tab sis hnub no ua cas niam rov mus nrhiav rau peb noj no, thaum niam los ho muaj ib tug lau noog zoo zoo nraug nrog niam los thiab. Ces nkawd txawm nqa txiv los pub rau peb noj tag, ces niam hais rau peb hais tias kom peb nyob twj ywm peb tsis txhob quaj, thiab kom peb tsis txhob tawm sab nraum no, peb ya tsis tau tau mus deb, tsam peb poob es peb nyob twj ywm. Npaj no ces koj mam nrhiav rau peb noj lawm xwb, es tej zaum niam mus npaj no ces niam tsis los lawm. No ces niam nrog tus lau noog ntawd nkawd txawm ya rov qab lawm xwb. No lauj, ces tus leej txiv noog mas chim chim lub siab, ntsia lub ntuj lub teb mas niam tsaus nti li lawm xwb los cov me nyuam twb tsis paub dab tsi. Ces tus leej txiv noog thiaj los nrog lawv nyob tsaus ntuj puag lawv pw ib hmos. Kaj ntug tag kis lauj, ces xav npaum li cas los lub siab tsis kaj, xav npaum li cas los lub siab tsis zoo. Ces nws hais rau cov me nyuam hais tias, Me naib, nej nyob twj ywm nawb mog, nej nyob twj ywm os, tsis pom koj niam lawm los kav liam, nej nyob twj ywm es kuv mam mus nrhiav kab nrhiav txiv nqa los rau nej noj nawb. No ces tus leej txiv noog txawm ya plaws rov qab lawm lauj. Ces hnub no ces nws ya plaws rov lawm mas nws yeej tsis qab siab mus nrhiav txiv noj li lawm nawb. Nws pais hu nws tus me leej niam noog zoo nkauj uas nws hlub tshaj plaws ntawd, mas nws mus quaj hu quaj hu rau qab roob hauv roob lauj, quaj hu quaj hu rau qab roob hauv roob hais tias, Me koj niam, tus me neeg zoo, kuv twb hlub koj tag npaum no, kuv twb tsis pub koj mus khwv, cia koj nyob zov wb cov me nyuam xwb. Es kuv twb hais rau koj lawm hais tias kuv hlub hlub koj, cia koj nyob saib wb cov me nyuam kom zoo zoo xwb, es kuv mam mus nrhiav los rau koj noj thiab nrhiav rau wb cov me nyuam noj tib si. Es yog vim li cas hnub no koj tseem hloov siab, koj tseem nrog leej twg mus lawm thiab, es koj nyob qhov twg cia li teb kuv, no lauj. Ces mus quaj hu quaj hu li ntawd rau qab roob hauv roob os, txhua tsob ntoo loj los ya mus tag, tsug lub me qhov ntoo los niam mus xauj tag, los yeej tsis pom leej niam, thiab yeej tsis hnov leej niam teb qhov twg tuaj. Ces tshaib plab heev lawm lauj, ces mus nrhiav txiv noj. Mus noj tsuag tsuag ob peb lub txiv xwb ces thiaj thov ib co rau lub caj pas thiab kwv ntawm lub qhov ncauj. Ya plaws rov qab los, rov qab los txog ntua cov me nyuam mas twb tshaib tshaib plab rua ncauj zom zaws tos. Ces coj los pub tsuag tsuag cov me nyuam lauj, cov me nyuam noj tsuag tsuag tsau npo ces tsaug zog zom zaws lawm lauj. Ces hnub ntawd tus leej txiv txawm rov los nrog cov me nyuam nyob thiab puag lawv pw ib hmos. Ces leej txiv mas chim siab heev lauj, lam nrog lawv nyob nrog lawv pw xwb los yeej pw tsis tsaug zog. Vim hlub tus leej niam thiab nco tus leej niam heev, tiam sis xav hais tias cas lub siab yuav phem ua luaj es tseem khiav ntawm kuv lawm thiab. Ces lam pw ib hmos xwb los yeej pw tsis tsaug zog. Ces tus leej txiv lam zov cov me nyuam li ntawd, nrhiav rau cov me nyuam noj. Ob peb hnub tom qab ntawd ces cov me nyuam thiaj loj thiaj ya tau, ces tus leej txiv thiaj phaj lawv ya, coj lawv ya. Tus leej txiv ya mus ua ntej ntsia cov me nyuam ya los ib tis los tau txog li cas, txawm qhov ntawd leej txiv rov qab los nrog lawv nyob. Ces ua li ntawd tau ib ntus lauj, tau ob peb hnub ntawd ces cov me nyuam thiaj loj tag, thiaj ya tau mus deb. Ces leej txiv os lam ua ib siab nrhiav rau cov me nyuam ntawd noj. Nyob ntawm lub roob ntawd tau ob peb hnub cov me nyuam loj ya tau lawm lauj, ces thiaj ya tau mus deb, nyias thiaj mus nrhiav nyias noj ze ze ntawm tej, tus leej txiv los yeej tseem nrhiav los pab rau lawv noj. Tau ib ntus ces cov me nyuam loj lauj, loj lawm ces lawv txawm ya tau mus deb lauj. Muaj ib tsob txiv hmab txiv ntoo nyob qhov twg siav nas noog sib hu zom zaws los mus noj los lawv txawm ya mus nrhiav noj lawm. Ces thaum ntawd tus leej txiv thiaj pom tau hais tias kuv cov me nyuam loj tag lawm tiag, zaum no kuv tsis laib mus nrhiav rau lawv noj lawm. No ces lawv ya mus nrhiav lawv noj rau qab roob hauv roob qab hav hauv hav, hnov txiv xyoob txiv ntoo siav qhov twg luag tej sib hu zom zaws mus noj los lawv txawm mus lawv lawm ces leej txiv thiaj li tsis tau nrhiav rau lawv noj ces leej txiv chim chim siab kawg nkaus, thiaj li ua ib tug laus noog nyob ib leeg chim siab thiab kho siab tshaj plaws. Ces nws niaj hnub quaj cem tus leej niam noog thiab tus laus noog ntawd hais tias cas siab phem ua luaj. Koj niam kuv hlub koj tag npaum li no cas koj yuav siab phem ua luaj es kuv hu koj npaum no koj nyob qhov twg los koj yeej tsis teb li. Siab phem npaum li neb no ces yog kuv pom neb nyob qhov twg mas kuv yuav kwv qws tuaj muab neb ntaus kiag xwb. Ces niaj hnub cem niaj hnub quaj li ntawd ya rau lub roob lub hav niaj hnub cem niaj hnub quaj hais tias siab phem ua luaj, yog nyob qhov twg ces nws pom mas nws yuav kwv qws mus ntaus kiag xwb no lauj. Ces tus leej txiv noog ntawd thiaj ua siab nyob ib leeg li ntawd los mus li lawm xwb nawb. Ces zaj dab neeg ib khub niam txiv noog lub neej sib hlub thiab mob siab no muab tham los xaus tso tseg li no xwb nawb mog. Es qhov no ces yog ib zaj me dab neeg xwb lam muab tham rau peb mloog laug hnub laug hmo kom hnub txhob ntev ntev hmo txhob ntev ntev xwb. Ces los rau lub neej niam no, ces tus noog no nws thiaj quaj tsis tau lub suab thiab lo lus hais tias nws yuav kwv qws mus ntaus, chim chim lub siab los txog niam no los nws yeej tseem quaj li ntawd tab sis nws quaj tsis laib meej li ntawd lawm. Ces nyob rau lwm lub teb chaws mas tsis paub hais tias saib puas muaj tus noog no, tab sis nyob rau peb lub teb chaws Nplog no ces tseem muaj na. Tus noog no mas nyob rau lub sij hawm yog lub hli, lub 3 hlis, 3 hlis 4 hlis ntuj ntawd ces Nej mus puag tom tej roob hav zoov tej liaj tej teb ces yeej tseem hnov nws quaj. Tab sis Txheej Niam no ces nws hais tsis laib nws lo lus ntawd tag lawm ces nws thiaj li quaj hais tias, Qwb qw, qwb qw, qwb qw no ces twb yog hais tias nws lub neej yav nram ntej los muaj txoj kev chim siab, mob siab npaum li ntawd, es nws hais tias nws yuav kwv qws mus ntaus no tab sis quaj tsis laib li ntawd lawm es nws thiaj quaj tias qwv qw no lawm xwb nawb. Ces zaj dab neeg no muab tham los xaus tso tseg li no. Es vam thiab cia siab hais tias ib tsoom niam tsoom txiv tsoom saib thiab cov mloog sawv daws thaum peb sawv daws mloog tag lawm los vam hais tias sawv daws tsuas muaj ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Ib tsoom laus kom txhob muaj mob muaj nkeeg dab tsi, ib tsoom ib hluas los kom khwv yam twg kom tau yam ntawd raws li nej lub siab nyiam nawb mog. Es zoo siab peb mam sib ntsib dua zaj tshiab nawb.